Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ Mandinkoolu, m baadiŋ kamerilaalu, ali be daa wo daa duniyaa kono, ali niŋ Isaaxa Sisoko le be ɲoo bulu, Sisoko Habbat Sawda, ali la jaaralaa, miŋ ka ali jaara natiraloo kaŋ, biyoo kaŋ, feŋ miŋ ye a loŋ ko a buka ali toora aniŋ feŋ na. Jaaraloo, a kendemaa, a betemaa, Ala la deemaaroo kaŋ, n niŋ wo le be ɲoo la. Ka a karaŋ, ka a loŋ, a betemaa, a be daa wo daa duniyaa kono, ŋa a bondi ali ye, ŋa a karaŋ, ŋa a loŋ, ŋa a naati ali ye. Saayiŋ bii, m be Istanbul le, Turki bankoo kaŋ, beŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo Halal Exposition. Feŋ feŋ mu halaloo ti, natureloo, bio, a ka moo nafaa, wo le ntelu bee sinjaŋ bii. Ŋa feŋ jamaa karaŋ jee, n na cashew, darakasee, n na tiyoo, n na feŋ jamaa, n na haaloo. N ka miŋ bee domo, i ka a dookuu ka a beteyandi, ka a waafi moolu ma koteŋ, nte lafita ka wo le karaŋ ka a loŋ miŋ buka moo toora. Parce que nte ka feŋ feŋ ke, n ka a jiibee le, a kendemaa, a betemaa, ka a seera, ka a jiibee, quality, ka a bee jiibee, a be ke la ɲaamiŋ na. Niŋ ŋa a bee jiibee fo ŋa a bee loŋ, ŋa a karaŋ, ŋa naa pour ka a ɲoŋo ke Afrique, wala ka a ɲoŋo naati Afrique. Feŋ miŋ ye a loŋ ko a buka moo toora bii, produit chimique, a ka moo jamaa le toora, a ye moo jamaa le halaki, a ye moo jamaa la kuwo murundi kooma. Wo to bii, n lafita ali ye kendeyaa, ali ye tara jaata kendeyaa kono, feŋ feŋ Sisoko ye a naati ali ye, a ye a brandoo ke jee, a ye a markoo ke jee, ali ye a loŋ ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, a garantita, a si moo nafaa. M be loo ali ye fo waati doo, inshallah, vidéo jamaa be naa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko m be naa i bondi la n na ɲiŋ taamoo kono, ali be naa i bee je la kiliŋ kiliŋ. Ala baraka baake, niŋ moo wo moo ye vidéo ɲiŋ je, i si a tambindi i la kafuɲoolu ye, parce que Sisoko a be miŋ karaŋ kaŋ, a ye a karaŋ Africainolu le ye, pour que i maakoyi. Ala baraka baake, m be a fo la ko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gambia la referee, referee miŋ ye a loŋ ko a too bota Gambia kono, a too bota Afrika kono, a too bota duniyaa kono, Papa Bakary Gassama, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko FIFA World Cup 2022 miŋ ye a loŋ ko a be play kaŋ Qatar kono, a ye Qatar la maajoo play i niŋ Holland. Papa Bakary Gassama, niŋ ali be hakiloo be a kaŋ, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Algeria la maajoo, a ye a play World Cup qualifier miŋ ye a loŋ ko i niŋ Cameroon ye wo le play. Algeria noolu itelu maŋ kontaani, i ko i be a faa la. Bari a kuŋo kanata wo to. Niŋ ali lafita ka a loŋ jumaa le mu Papa Bakary Gassama ti, ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV, ŋa naa ɲiŋ kibaaroo bondi ali ye ɲoo to. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick sport update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV pour ka naa balaboo ɲoo to kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia kono anduŋ a be dendiŋ Gambia la jatabaa la miŋ ye a loŋ ko referee le mu a ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too bota Gambia bankoo kaŋ, a too bota Afrika kono, a too bota duniyaa kono, kaatuŋ a la jatayaa miŋ ye a loŋ ko a be wo play kaŋ maajoo kono, ka maajoolu taa, ka siloo londi maajoolu kono, ka a je ko maajoo kono tilimbaliyaa kana taama jee. Papa Bakary Gassama, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye maajoo play miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Qatar la aniŋ Holland. Bari janniŋ m be duŋ na ɲiŋ kibaaroo kono, janniŋ m be ɲiŋ kuloo niŋ a suboo bondi la ali ye ɲoo to, m be a fo la ali bee ye ko Sisoko Habatu Sauda aniŋ Global Properties, itelu le buloo be n na programoo koto. Itelu le mu n na main sponsor ti. Sisoko Habatu Sauda, moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i ka booroo waafi Gambia bankoo kaŋ aniŋ Gambia bankoo ye banta la. Moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i la booroo chemicaloo hani a jaajee kese kiliŋ a ti jee. Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na annabiyoŋ baa, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Habatu Sauda a ye munafaŋo la kende ke ka a faŋ jaara. Wo Habatu Sauda kiliŋ wo le be duniyaa kono taariŋ. Sisoko Habatu Sauda, i be a fintindi kaŋ duniyaa kono taariŋ ka londi kutoolu bondi, ka a je ko booroo ɲiŋ a ye semboo soto duniyaa kono, ka moolu jaara, ka moolu maakoyi duniyaa kono niŋ i naata ɲooku ɲookoolu la karoo la. Issiaka Sissoco la ɲaatonkayaa koto, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be a kata kaŋ duniyaa kono kendeke puru ka a je ko moolu ye jaata kendeyaa soto duniyaa kono. Global Properties, itelu ka korodaalu waafi, anduŋ fanaŋ i ka korodaalu luwaasi fanaŋ. I ka buŋolu luwaasi. Global Properties, niŋ ali lafita dulaa kendoo la, dulaa miŋ ye a loŋ ko a warata, a fanuta, anduŋ fanaŋ security bi jee, ali taa Global Properties, ali ye contact Global Properties, i ye korodaa kendoolu soto. Anduŋ fanaŋ bunjaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le jamfata bunjaŋolu bee ti Gambia kono, Global Properties, i be wo le loo kaŋ Gambia kono, a te mee la a be baŋ na. Ali be taarikoo je la Gambia bankoo kaŋ, Global Properties, i be history ke la Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a neneta tutu la. Ali bula i nooma, anduŋ fanaŋ ali ye korodaalu saŋ jee, anduŋ fanaŋ ali ye korodaalu luwaasi jee. Ɲiŋ lemu company fuloolu ti miŋ ye a loŋ ko i buloo be n na programoo koto Active TV. N be i tentu la, n be i jayi la. Saayiŋ ali ŋa duŋ maajoo kono baŋ. Ali ŋa duŋ Papa Bakary Gassama la kuwolu kono. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye World Cup qualifier jeemoo play miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Algeria niŋ Cameroon teema. Papa Bakary Gassama, Cameroonianoolu itelu le naata gaɲee. Algeria i maŋ kontaani hani domandiŋ. I ko i be Papa Bakary Gassama faa la kaatuŋ i ko Cameroon ye kodoo le dii wo la puru a ye itelu la maajoo taa, a ye a tiɲaa puru a ye Cameroon gaɲeendi. Papa Bakary Gassama, jumaa loŋ Papa Bakary Gassama ti? Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a wuluuta Gambia bankoo le kaŋ February karoo a tili 10, 1979 saŋo kono, Banjul kono. Papa Bakary Gassama naata ke FIFA referee ti 2007 saŋo kono, officially a keta FIFA la referee ti. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too faŋo bota biriŋ a ye Olympic jeemoo play 2012 saŋo kono, miŋ ye a loŋ ko a dunta Brazil niŋ Mexico teema. Papa Bakary Gassama moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko 2012, 2013 African Cup of Nations tournament o miŋ ye a loŋ ko a playta, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a play. 2014 FIFA World Cup qualifier miŋ ye a loŋ ko a playta, a ye a play. Papa Bakary Gassama biriŋ a bota wolu la, a ka appear World Cup jeemoolu to, a ka maajoolu play, minnu ye a loŋ ko i be dendiŋ banku baalu la. Ɲiŋ ne mu Papa Bakary Gassama ti, Gambia diŋo le mu a ti, a wuluuta Gambia bankoo kaŋ, February karoo a tili 10, 1979 saŋo kono. Gambia diŋo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia kaŋo jamfandi kaŋ duniyaa kono taariŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be a kata kaŋ kendeke, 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 kendeke. Woto kudos to Papa Bakary Gassama, a big congratulations to Papa Bakary Gassama, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko the red, white, blue, white, green flag o ɲiŋ, a be a jamfandi kaŋ, a be a jamfandi kaŋ, a be a yaayindi kaŋ duniyaa kono taariŋ. Papa Bakary Gassama ate le ye Qatar la jeemoo play i niŋ Netherlands, Holland, jeemoo miŋ ye a loŋ ko wo le playta Qatar kono, FIFA World Cup 2022 saŋo kono Qatar. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii for the sports update on Active TV. N be duwaa la Ala Maari, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ taariŋ. Gambia diŋo be daadaaniŋ, Alamaa Ala ye kayiroo dii a bee la. This is Active TV Sports Update.